Il est en mon cœur enflammé le souvenir d'une demoiselle. En ce lieu-ci, elle répond du prénom de Prunelle. Un beau matin, insidieusement, sans que je prenne garde, elle est venue s'installer là, sans que je prenne sauvegarde. En cet instant, mon cœur saigne. Loin de moi est la belle, et cependant, je préserve en moi ce petit espoir que demain, ô prunelle, tu me dises dans le soir que toi aussi tu veux de cette ritournelle. Ô Vénus, aide son cœur à pour moi s'embraser. Ô déesse, faites que notre hymen demain soit consommé. Ô Cupidon, chérubin de l'amour, que nos cœurs partout à toucher fassent qu'à l'avenir nos âmes ne soient plus anesthésiées. Que naisse notre complicité, que naisse la félicité, que trépasse l'angoisse, que trépasse le désespoir, qu'enfin je puisse te dire tout l'amour que porte mon corps. Sur les tas d'immondices, sur un rien de bonheur, dans le ciel, sur les arbres, sur le sable, l'on parle en l'heure. Sur la terre, avec les hommes perdus au milieu de nulle part, seul le soleil comme indice. Sur les âmes, sur les corps, sur les enfants, sur l'orage qui éclate sec, sur les corps qui ont faim alors que d'autres cependant, sur les corps qui ont soif alors que tout est aride et sec, sur les fronts, sur les joues, sur tes lèvres, je déposerai un baiser. Avec mon âme, je chanterai ton nom pour te remercier. Avec mon cœur, je pleurerai tant de larmes pour ta souffrance, pour ces enfants morts dans tes bras, les esprits en errance. Sur un simple morceau de chiffon, je tracerai ces quelques lettres, ce mot. Tu l'as tant prononcé, tu as tant lutté pour lui, ce simple mot. Amour. Amour des hommes, amour des femmes, amour des enfants, amour du Christ, mon ami t'aidant. Amour d'elle, amour dans la foi, amour de toi, l'amour d'une sœur, l'amour d'Emmanuel. Tu es le symbole de l'amour universel. Je l'ai, par le passé, tant cherché. Je l'ai, depuis, tant pleuré. Je l'ai, loin de moi, déniché. Je l'ai, inexorablement égaré. Nous avions tous deux 20 ans. Nous étions à l'unisson insoumis. Nous étions ensemble, inconscients. Nous étions deux êtres parmi. La vie chante des méandres de notes perdues. Le ciel, dans l'union de nos âmes, s'illusionne. L'orage gronde des mélopées
que le vent porte à l'étendue. Les arbres mutins, de leur chevelure cramoisie, frissonnent. Je l'ai, hier, tant aimé. Je l'ai, jadis, tant jalousé. Je l'ai, autrefois, tant fait souffrir. Je l'ai, auparavant, tant dans mon cœur vu mourir. Nous sommes ce que le monde a fait de nous. Nous sommes que je suis prêt à quémander ton amour à genoux. Nous sommes que des années durant j'ai imploré l'avenir. Nous sommes que des lustres font que je ne sais devenir. Mon amour infini se languit dorénavant. Tes yeux, seuls, bleus, se rappelleront à ma mémoire. Les nuits sont longues, les astres éclairent mon désespoir. Ma peine éclate à grand regret dans cette douleur, là, au devant. Ô Lise, muse insensée au cœur de pierre, ô divine créature, mon existence tu gères. Tel Asmodée, voué au mal, je vis l'enfer. Tel Attis, déesse méconnue, je me perds. Mes mots ne savent que dire je t'aime. Mes larmes ne peuvent qu'exprimer le chagrin. Ma rage ne veut que te faire savoir en lui mon espoir. Espoir en cet enfin de toi, amour. Il fut un temps, vous avez été conté les mésaventures de Merle l'audacieux. En habit noir, une fois, il était un merle plein d'audace. Face à lui, une bécasse, se prenant pour femme perspicace. Tous deux avaient, non d'une façon inefficace, écarté les prétendants au palace. Hélas, quelle ne fut pour la belle, aux portes du palace, la chute abyssale. Son compère, infidèle parmi les amants les plus indélicats, vainquit son idéal. Point ne fut utile de l'affliger outre mesure, car en lui ne put voir qu'un vil féal. La belle ne voit même plus virilité basse, et doit trouver plaisir par voie gutturale. Vint pour Merle jour de triomphe, les trompettes de la renommée à point nommé. Se voyant Condor planant sur le monde de toute sa splendeur majestueusement, lui qui pourtant n'est resté vraisemblablement, alors que Merle tout simplement. Alors que Sisyphe, condamné par les dieux à pousser rocher jusqu'au sommet, Merle, comme un dieu, du haut de son sommet, fait au manant pousser rocher. Et c'est, dodelinant nerveusement de la tête, perpétuellement aux aguets, au sec, le croupion relevé, que notre souverain, comme vulgaire gallinacé, frappe du bec. Espérons pour nous, pauvres vers, que notre demi-dieu déplumé n'envisage demain de se prendre volontiers
et à son gré, comme à l'habitude à nos dépens, pour une fois n'est accoutumé, pour notre grandissime et sérénissime empereur des cieux, l'aigle maigrelet.